Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Оцу зудчунна и тохар хоьттуш ву кхо. Уггаре хьалха бусалба стаг зудчуьнца дика хила везаш ву. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أوصيكم بالنساء خيرا», ша весет до шуьга, зударшца дика хуьлийла шу, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхечу хьадисехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «خياركم خيارهم لنسائهم», шуьх диканарш, гӀоли болуш берш, уьш шайн зударшна дика берш бу шуна, аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь: «وعاشروهن بالمعروف», цаьрца дика дехийла шу, баха. Цундела шен ницкъ ма-кхоччу стаг оцу зудчуьнца дика хила хьажа везаш ву. И зуда а ю оцу стегацийна дика хила езаш, чӀогӀа дика хила езаш ю иза. Ткъа массо а хӀуманна АллахӀа хьарам дина доцуш долуш долу хӀума, кхин дисина долуш долчу хӀуманна, массо а хӀуманна цунна муьтӀахь хила езаш ю иза. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا طاعة للمخلوق في معصية الخالق», АллахӀан Ӏеса а хуьлуш, АллахӀ кхоьллинчу адаман муьтӀахь хилар дац, баха. АллахӀан Ӏеса хуьлуш и хӀума ца хилчахьана, оцу зуда оцунна тӀехь декхар ду, оцу шен цӀийндена иза дика хилар. Цо аьлларг дар, цуьнга ладогӀар, тӀаккха иштта и хила езаш ю иза. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта йолуш йолу зудчунна: «إذا صلت المرأة خمسها», зудчо шен пхиъ ламаз дича, «وصامت شهرها», шен мархий бутт кхаьбча, «وحفظت فرجها», шен дегӀан меженаш цо ларйича, «وأطاعت زوجها», шен цӀийндена и муьтӀахь а хилахь, бархӀ ялсаман неӀ хьайоьллур ю, баха Пайхамар, оцу зудчунна. Ткъа иза чӀогӀа доккха хӀума ду иза. Амма оцу стага аьлларг ца деш, цунна Ӏеса йолуш йолу зуда, цунна доккха къа хуьлуш а ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء», жоьжахати гайтира шена, цу чохь берш, дукхах берш зударий бара, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шена герга вигинчу хенахь, стигала ваьккхинчу хенахь, жоьжахати а, ялсамани а, цу чохь дерг гайтина-кх Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлла иза? ХӀунда бу уьш аьлла? «يكفرن», аьлла Пайхамар, керстанал доккху цара аьлла оцу зударша. Пайхамар асхьабаша хаьттина: «ХӀай Делан элча, أيكفرن بالله, АллахӀца керстанал до цара?» аьлла. «يكفرن العشير ويكفرن الإحسان». Шайн цӀийндайшна а керстанал до цара, керстанал бохург муьтӀахь ца хилар ду иза. Шайна дина долуш долчу диканна а керстанал до цара, неблагодарный, баркалла доцуш хилар ду иза. Цундела, тӀаккха и зудчунна и тоха мегий аьлла, цу хьокъехь Ӏеламнаха оцу зудчун гӀиллакх Ӏамош, иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь и тохар иза магийна ду. ТӀаккха, амма оцу тохарал хьалха цо дан дезаш долуш дерг хӀун ду? Цунна хьехар дан деза цо уггаре хьалха. ТӀаккха АллахӀ дине кхайкха еза цо иза. ТӀаккха шена муьтӀахь хилар, и АллахӀ субхьанаху ва таӀала тӀедиллина хилар оцу зудчунна, оцу шен цӀийндена муьтӀахь хилар, и Дала, пайхамара тӀедиллина ду иза оцу зудчунна. ТӀаккха уггаре хьалха вай ма-аллара хьехар дийр ду цо цунна, вон долуш долу хӀума лардарх юха а тухур ю цо иза, тӀаккха шозлагӀа долуш дерг цуьнца юкъаметтиг дӀайоккхур ю цо, тӀаккха кхозлагӀа долуш дерг тӀаккха тоха а мега аьлла Ӏеламнаха. Иза муха хила дезаш ду? «ألا يكون الضرب مبرحا أو شديدا», чӀогӀа тоха а ца мега цо цунна. «ألا يضربها على وجهها», шен юьхь тӀе цуьнан, оцу зудчун юьхь тӀе тоха а ца мега цо цунна. «ألا يشتمها بالتقبيح», вон, боьха къамелаш деш, иштта и къамел деш, цунна ле ца мега иза. ТӀаккха цо цунна гӀиллакх Ӏамадархьама, гӀиллакх, и ша цо лелош долу, вон долуш долчу хӀуманах и юхатохархьама нийят хила а деза цунна. И юхатохархьама хӀуьттаренна етташ яц цо цунна, гамонна етташ яц цо цунна, я оьгӀаз вахана етташ яц цо цунна иза, делахь цо деш долуш долу вон хӀума цунах иза юхатохархьама тухуш ю-кх цо цунна иза. Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь далийна ду иза. Дала Къуръан чохь боху: «واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع», и цӀийндайшна вон хуьлуш болуш болу, аьлларг ца деш болу зударшна, царна хьехар дойла аша. واهجروهن, цаьрца юкъаметтиг дӀа а йоккхийла аша. في المضاجع, бийшарехь. واضربوهن, царна тоха а тохийла аша, аьлла, Дала Къуръан чохь хьадалийна ду иза. Иза тӀаккха вай АллахӀ субхьанаху ва таӀала, и зуда АллахӀа кхоьллина ю, стаг АллахӀа кхоьллина ву, цундела цунна гӀоле долуш дерг хӀун ду, и дика хууш верг АллахӀ ву, шена хаарх терра АллахӀа тӀедиллина ду иза. АллахӀа магийна ду иза, масала, стаганна, и зудчунна. Иштта иза лазор йоцчу агӀор цунна цхьа и мелла а човха яр ду-кх иза, дуй, дукха долуш дерг. Иштта цу хьокъехь, иштта и бехкамаш ларбеш, тоха мегий, ца мегий аьлча, шарӀо, бусулба дино, Дала Къуръан чохь иза магош ду. Цул тӀаьхьа и зуда, вай ма-аллара, чӀогӀа оцу цӀийнден муьтӀахь хила езаш ю иза, цо аьлларг дан дезаш ду, тӀаккха и Ӏеса долуш долу хӀума цо де бохуш дацахь. ТӀаккха ламаз деш йоцучунна тоха аьлла элира-кх ахь. Ламаз деш йоцуш йолуш ерг яц, ваша, иза кхаба мегаш а яц. Ламаз деш йоцуш йолу зуда юй, иза бусулба стаганна кхаба мегаш яц, хӀунда аьлча ламаз бусулба а, керста а къастош долуш дерг ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر». Тхуна а, царна а юккъехь йолуш йолу чӀагӀо ламаз ду шуна, и дитинарг керста ву шуна, аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чохь оцу жоьжахати чохь болчу нахе хаттар динчу хенахь, «ما سلككم في سقر» боху Дала Къуръан чохь хьадалош ду иза. Цаьрга хаттар дина-кх, хӀара сакъар олуш йолу хӀокху жоьжахати чу шу далийнарг хӀун ду аьлла. ХӀун бахьана долуш чу даьхкина шу хӀокху жоьжахати чу аьлла, оцу жоьжахати чохь сакъар олуш йолу жоьжахати чохь болчаьрга хаьттинчу хенахь, «قالوا لم نك من المصلين». Ламазаш дечарах дацара тхо, эр ду боху цара. Цундела ламазаш дечарах уьш ца хилар бахьана долуша, АллахӀ субхьанаху ва таӀала жоьжахатеца бекхам бина царна. Цундела и ламаз бохург иза чӀогӀа доккха хӀума ду. АллахӀ субхьанаху ва таӀала цхьаъ винчул тӀаьхьа, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвинчул тӀаьхьа, цкъа а цкъа бусулба стаганна ламаз дита мегаш дац. Бусулба волуш волу стаг вуй оцунна. Ламаз муха дуьтур ду цо кхана догӀу долчу къематдийнахьа, уггаре хьалха цуьнга хоттаверг ду ламаз. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «أول ما يسأل به العبد يوم القيامة عن صلاته». Кхана догӀу долчу къематдийнахь уггаре хьалха стеге хоттаверг цуьнан ламаз ду шуна боху. «فإن صلحت صلح سائر أعماله». Цуьнан и ламаз дика хилахьа, йисина Ӏамалш дика хир ю цуьнан. «وإن فسدت فسد سائر أعماله». Цуьнан ламаз вон хилахьа, йисина Ӏамалш вон хир ю цуьнан боху. ТӀаккха иза ламазо къастош ду иза, ша дерриге а. Ткъа ламаз деш воцуш волу стеган хьал муха хир ду? Ламаз деш волчу стеган хьал Дала Къуръан чохь билгалдина-кх. Дала Къуръан чохь боху: «ويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». Вайлун олуш йолу меттиг ю боху, жоьжахати чохь цхьа боьра бу и, боху аьлла Ӏеламнаха. И жоьжахати чохь йолу хӀума ша оцу меттигах кхера а кхоьруш, оццул чӀогӀа кхераме меттиг ю и. И меттиг хир ма ю, шен ламаз тӀаьхьа а тоьттуш хенал хан дӀаяьллачул тӀаьхьа ламазаш деш болчу нахана боху Дала Къуръан чохь. Ламазаш деш-м бу уьш, делахь кхуьнан хан дӀаяьлча делкъа ламаз маьркӀажа хенахь до цара, я пхьуьйра хенахь до цара, масала. Иштта болчу нахана хир ю и вайлун олуш йолу меттиг боху Дала Къуръан чохь. Цундела и ламаз дитар иза чӀогӀа боккха кхерам бу иза. Ткъа ламаз деш воцуш волу стегехь зудчунна цуьнгахь Ӏан мегаш а дац, я ламаз деш йоцуш йолу зуда стагана кхаба мегаш а дац, бусулба стагана. ХӀунда аьлча Ӏеламнаха дуккха а болуш болу пайхамар асхьабаш, Дела реза хила царна, АллахӀа субхьанаху ва таӀала харжа а хаьржина шаьш а, оцу пайхамарна улле баьхна хила болуш болу, уггаре беза болуш болу пайхамар асхьабаш, Дала Къуръан чохь: «رضي الله عنهم ورضوا عنه», АллахӀана шаьш реза хилларш бара уьш, АллахӀ шайна реза хилларш бара уьш аьлла, Дала Къуръан чохь хьастийна хила болуш болу пайхамар асхьабаш, ламаз деш воцуш волу стаг и бусулба лоруш ца хилла. Ӏумар асхьаб, Дела реза хила цунна: «لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة». Ламаз дитина волуш волу стеган кху ислам динехь цхьа а дакъа дац шуна аьлла. Цундела цунах лаьцна дийца дуккха а ду, ТӀаккха Къуръан чохь Аллах субхьанаху ва таӀала, хӀинца хӀара къамел дукха дахло дела, кху тӀехь кхачам бо аса. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.